constituency ingkora throga phandame nilitum non next nitum executive meeting ho nitum jingwai ponji je constituency sialong bangko ansi hang ponji ma la kadu kawe ilitum phan nang pathan ponji kele speaker nitum ke chopa pono nama amen ke jong pon ke number 1 lage nitum APHL sialong a president sir JI Kathar IAS retired Lapen General Secretary Sarkiri Rongphar, Lapen Legal Cell Secretary Samson Teron. Alang nitung masih tum cup hapolo Lapen. Do jilang dak speaker do mamen dola. Sano naman itong kijong pon la bangat ho. Anelo. To pinilada Lumbajong constituency long. Chingri club dak Manjalong. Di fuel pen. Cepatir piponsi Kebangji November ciklu 62 labangso krung saya mai kibi ponji aphansi ditum di fuel pen ceperai ponlo la pela so teng pensi pinike dilitum sub committee seng erlo la pen sub committee seng lo pinir bangke labangso a program ke pacun je phan matel bang sojai me ke pacun je phan nilitum kaddu kawe ladak sub committee kache pe kondo total ke nilitum pendel in charge sound in charge la pen the fooding in charge la pen publicity water supply in charge kaddu kawe nilitum pini arpu che bak portang lo Lapen speakers tami nilitum chop hapon Lapen dak nonomat ki jongpon ke la hello ilitum kadu kabe total labangso sub committee long finance committee pendang lo kadu we pen bang thong ke pra pho an bak nitum arpu che pek pon lo Lapen labangso program nilitum ke arrange lapen ke dei pon ang thek ke la hello 62 to the Constitution of India labangso 62 to the Constitution of India laso abangke ilitung ke charli nei do bigla Constitution aron pindah aposi Chinidam et anutin bang putin setami lasila APHLC leader satum an labangso Constitution Kachini ji lapen kethekji lapen inglong so tuma jakong kopipi doma hadak siksi dulalong lakado kawe klar dak pen kachini ji phansi ni thom an labangso seminar ki bi je phansi ni tum chisik pon lasi da di fuel elo constituency drop a constituency pen itum cepatir pi ponsi nilitung labangso a program ke arrange je phani tum sik pon APHLC long live APHLC long live 6 long live 6 long live Fraternity long live Fraternity long live Jai Kathar long live Jai Kathar long live Women wing long live Women wing long live Youth wing long live Youth wing long live Rongasar long live Rongasar long live